urpe tali dohot pasta tung di tono sude palua honau na pogos sion tangan nisi polis alaniu pujiwa tung maribu alido. Bugang sadatang gurungmu di nonalisinggo ama malum ni bugaku no dirokidoi ono kabebino raan auda potan angoluan alani upujiwa tung maribu alido. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan imalim si songonido tama dihita, nabadia na so jahat, na so marlidang, na so marbolat siyan akka pardosa, naong gabi tumibos siyan akka banwagijang, naso pola ganup ari songon akka situan ni malimi mabuan jumulo pelean taringot tu akka dosa na sa diri dungi taringot tu dosa ni natoropi ay sa halidoy diulahon di na mamelehon diri na ibana. Haleluya. Martangi ang mahita. Ali amanami jala de batanami para sirohan na sumurong doho di sude jolma manusia nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleao do siya nibagi pola mate tersilang asa malua hamis yan gonggoman ni sibolis say parohay mahami mamikiri partanaon ni anakmu asa maruli hami marhite siani di hasesani dosa dohot di haluaon sian hamatean padu halihon asa dapat hami hanguluan sa leleng nileleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham. Amen. Sude dosaku mabartulah asini rohai yang tubuhlah binain baru dari
tangehon hamuma patin idebata imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma idu ni haporseoni jalan apa ujuk kosa ima Yesus nama nauton persilangoni sikat nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon gabe hudul ni siamo ni habangsa ni debata ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergugui memahami, mangulahon naho bar tu patik mi. Amin. Potima dosata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot do asini roham. Di saluhut hami halak pardosa. Ala ni ido ubayan na hupaserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil siyan akadalam mo na badiyay. Songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami siyad julom. Ala ni dosa nami ay daang di halomohorroham, hamatean di akka pardusa. Alay hamubaw ni rohan na do lomo ni roham. Asa mangolu, sesama sa luhut hagirihon nami. Dohot pangalason nami. Marhite-hite pangulo nami nasa saday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasiroham di hami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagogon ni tot di porbadia. Asa tarapol situturohan nami. Madjoho. Asa patun. Tigor. Jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di warmo na badiay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Adong do dihita sitwa ni malim na songoni, na hudul di siyamon ni habangsa ni hatongamon, di banwagijang, di baheni, terbahen ibana do, panguluhon rodi uzung na, aka nasadok rotu debata, marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa ditangyakon na sida, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Dari rasa
tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di pesta perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion na tersurat di Psalme 22 mamukas yan ayat sada 1 ayat 12 tajahama marsikat soring edesian sidapit ale debataku buasa tuk tadi kono mau saya madau-dau do akahatan yang angku konsian hatuauku. Ale di mataku, Say jauh-jauh do au Aryan, alay dang mamalusiho, jala borgimpe dang jumpang au hasonangan. Alay nabadia do angguho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuhodo aka opunami, pos dorohana sida, jala di paluaho dan nasida. Tuho do nasida mangangguhi, jadi malua manasida marhaposat tuho nasida, jadi dang tarurak. Alay dia nama yang au, dada jolma, hailo soni halak jala marhabian di tatorok. Sude akan amarnidau, mare kele-kelihon nau, di pangangang do babana, huhut mangupir-upir. Tujahoba manian di pasahat, asa di palua ibana, di pangulu manian ibana, ailomo dorohana mida ibana. Hodo na tongon namanay tau sian apuan, si papos rohakku mangosop bagot ni dainang. Dung tugu au sian ho do si parsigantung aku, sian butuhan ni dainang dope say ho do debataku. Unang maddaw-daw ho siya nau, ay donok na maparmaraan, ay swadong si partupak. Ido sahat na, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nao peopsa. Amin. Golgata, ido barita, di sodo hatatanom ni si Adam na parjului. Golgata, dolo natungil jalamahiyang, moho marsar alogo na muak bake.
Nungatung godang bakke na binodut na. Alay ujupati silang ni Kristusi. Hira na humutal do dolok Golgata. Dang tolak mane apa matang ni Jesus Adam na paduahoni. Alay ikon utahonon na sude. Jol manaong binodut na. Golgata ikom muba gabe dolok ni debata. Gabe dolok na maduma jalan na rumah tarata. Patonggor mata male Golgata. Ida jala jaha mana tersurat di silangi. Yesus nasian Nazaret. Ido raja ni halat Yahudi. Ibana do raja ni Portibion. Sude akaduluk nama hiang. Ala suada holong ni roha. Naung tungil siala ni hamokuson tu arta do huaso. Uta homma sude nasa naung midodukmu. Ainung nga ditanggali jale di ropuyu Jesus nasa ihot-ihot ni sibolis di Golgata. Ida madolo Golgata nuaingon nungamu bagabi huria ni Kristus marserak di sadok Portibion ikol lam rumah tarata mangalehon nabur tu humaliangna. Mudar nama natehi sia sima jujung namar susang duri. Sima jojak na somarna loja manopot jolma manisia. Saunari nunga di labang. Hasi situtu songon siniat ni sabilu. Tangan na somal mamasu-masu nunga marjogal somar nangon gistang disilangi. Ida ma adora pangusadeannya kadat danak. Nunga mabugang di pati hujur mudi-mudi niaka soldadui. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik dang marsinod dang besi malolongna bohina pe nunga marlangan ay nunga merus do toliholina mahiyang nangaru-aruna alay pamana mapamangan ni tuhataina madok mau asaw. Ibana do mual hanguluan. Nama nogunogu tu labung niay hasonangan. Saunari mauas. Asa malum jala malua hita jolma sian uhum. Nungalam gale pamatang ni tuhatai. Hira-hira pukul tolu di botari di padirga masih majujungna manatap dopak langit. Dungi marsuarana gogo maibana madok. Eli, Eli lama sabatani.
Ale debataku, wasa tung tadi konomu au. Sude urat ni pamatangna, nung ngalam di tostosi siala porang hamatiani. Dungisian nasa gugo dido ibana ma. Ale amang, tu bagas tangamu mahu pasahat todikku. Dung didok songoni, tuki masih majujungna, tosma hosana. Doho do portibion marsa marnida hamamate ni tuhata Jesus. Mataniari pe masoho marsinodang. Gabi makolom masadok tanoi. Humutal ma portibion. Gabi masa malalo. Mariga mabatu mamak. Muka maaka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop nabadia namodom disi. Laos dina satok kini mariba mahire-hire na di bagas joro sia gijang rodi toru. Dung di ida idut ni soldadui akan nama sai mabiar si tutuma ibana nin nama tutudo on anak ni debata. Hama kadonga saha porseaon, hama mate ni tuhata Jesus di silang,
Ima sada bagian sejarah haluaon na pinapatar ni Tuhan Yesus. Ganup taingot na masaon. Na manunggul rohata doi paibaruhon panidangion dohot haporseaon. Pabuat tutudo Yesus Kristus anak ni debata. Naung mate jalamula mangolu humokopita jolma. Narodo ibana muse mangalapita asale hononna tohap na sumurungi ima hangulua saing lelengna. Tutudo Jesusi raja si palua jala silehon hangoluan. Odo kredo manang panidang yon haporsiaon ni halak Kristen sepanjang sejarah di Portibion. Di baheni rap dohot dong atas haporsiaon di sadok Portibion. Taha tidak komaha porsiaon tai rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugun naso hatu dosa natu mopalangi dohtano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba la sasadai imana tinubuhon si Maria naga begabia setot di porbadia adorang suabuhan ido tuhata natu maun na berni di pangumuan selatus Nama tetarpa jaldo ibana di hau pinarsiwan. natu atu banutoru deng tanah namulak manggolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu de debata Jahoba amanai pargugun naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia do diasan dosa do diatai namandok mulak manggulu dusugul daging ni halak nang mate do dianguduan naso sudah. Amin. Amin.
Sunggul-sunggul tuhita sadarion Jumat 3 April 2026 ima permingguan perningotan hama mate ni Tuhan Yesus do mutusi di sudi permingguan di patupado ulawan nabadia udutna pertanyaan buha-buha izuk hari Minggu 5 April 2026 di patupa huriata do pertanyaan buha-buha izuk manang pasca subuh masuk pukul 4 wib retama hita madohoti nomor tolu permingguan pesta pasca na perjolo hari Minggu 5 April 2026 di permingguan pukul 6 pukul 8.30 pukul 11 pukul 15 mana pukul 3 pukul 10 manang pukul 6 ima permingguan pernangotan haheheon di Tuhan Yesus jalalaos disido di patupa pesta parheheon seksi parupuan di huriata udutna permingguan pesta pasca na paduahon di hari Senin 6 April 2026 di patupa huriata do permingguan pesta pasca na paduahon masuk pukul 10 siang manang pukul 7 retama hita madohotisa songonima sunggul-sunggul di hita titikon.
Dameni debatana sumurung sia saluhu roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinokopni Tuhata, hatani Tuhata nama makulingi hita, di parningotan hamamate ni Yesus Kristus sadarion, imana tersurat di Evangelium Matius bidu 27 ayat 45 sahatu ayat 56 songonoma didok disi. Alai olat ni hosniari rodi pukul tolu holoma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu di pangiar Yesus ma suarana diangguk koma ale de bataku puasa tung tadi konom wow Eli lama sabaktani. Alai ubegei nina nadiba masih nakana jongjong disi nama Joselia do dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalat limut dibutongi mai tu na asom di paloho ma tutolong di painupon ibana. Alaina de banari madok pasobu jolo taida ma manang naolo rosi Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus ma marsuara nagogo dungitos ma hosana. Laos dina satok kini mariba ma hire na di bagas joro siag gijang roditoru. Dungi humut talma tanoi, mariga ma dohot aka batu mamak, muka ma aka tanoman, dungi hehe ma daging ni torop nabadia aka namodem disi, gaberuar mana sida sian tanomani, jadi dukehe Yesus rodo nasida rotu hutan nabadiai, pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung di ida idut ni soldadui rab dohot akadonganna na jumaga Jesusi laloi rodi aka namasai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torok buru-buru nama natak madau-dau ima akanang mangihuto Yesus ya Galilea pa ture-ture honibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria ina nisi Jakobus dohot Joseph dohot ina ni aka anak ni si Zebedeus. Songonima sahat ni terpuhi. Uriana hinokok ni Tuhata adong do padohan namadok bahwa ingatan tidak selalu setia, termasuk kepada pemiliknya sendiri. Parningotata dang sai toktong satia lapatanna holodo hita lupa. Gari olo dohita sengaja makalupahon. Jadi olo lupa tidak disengaja. Alailah seolo do sengaja makalupahon. Terlebih aka nadinggan nabi nahen nidongan. Olo dohita lupa murah. Jala olo do sengaja hita makalupahon. Neang padohata taringot tusi madok. Do apalai do. Ator bohama harwai. Sadia hugati terrodo gijang ni rohai rupan. Alayang go naroa nabi nahin nidongan, hacik ni roha nabi nahin nidongan, on
atar taingot do turun temurun. Nang penong mate jol manai, anggo hacit ni rohatai dak kya mate. Mangolu do ibana torus. Gariolo tamemehon. Ido na jujuk masa. Hutaringoti ia kamang do kainang. Asalam taida do. Hinariko nisada parningotan. Songon na pinatupa ni huriata parningotan. Di hamamate ni Tuhata Jesusi. Rikot. Di patupa huriata rikot. Tapatupa parningota tusi. Asaw nang lupa hita. Asaw nang lupa diri hita. Asaw nang gabi gijang rohata. Asaw nang gabi sotatadda dirita dia dopan ni Tuhani. Alay marhite parningotan na songonon. Dibuam mahita parjolo tu kesadaran diri. Tatadda dirita. Paboa boy HP hita mangolu malua holan ala asini rohani tuhataido dangalani pabahenata HP na denggan dangalani nanialap ni tua alai asi ni Jahoba sabingdo ubahen na so harusun siap hita pardangolata ima dosa songo sahid na so tarubatan. Sahid na mabuak kita tu hamatean. Jala hamatean na sa liling-liling na. Pardangolata ima dang tuggugota paluahon sian malani dosai. Alay ro Jesus. Ditata pardangolatai. Roy bana tu portibion. Mate dihau pinar silangi. Di lehon hosana gabe tobusta asa unang betu hamatian do umala ni dosai hita alaya sama lua hita marhite pakokopan nai molo tai ngotona kamang do kainang pasti do kita akan selalu insaf sadar diri ise hita dia dopan ni debata nani asian na do hita HP ubahen mangolu nani asian na do hita ubahem malua alani dangadok kape si hagijak konoton parningotanon paluahok kita sian gijang ni roha sian kesombongan seolah-olah kita punya kekuatan do potensi paluahok dirita pangoluhon hita hapedang tuhata do na panguluhod dohot paluahok kita. Halak na marningot panaonon ni Jesusi, pakokopon ni Jesusi, malua do isya gijang ni roha, nang diparngolua siganu pari, dakyai mga sahod dirina, dakyai bermegah dalam dirina, ay sudi na dong dibana siya tuhata do, ido, pakorhon ni parningotanon. Molo say taingot, naong mate Jesus sumong kopita. Lau sido muse paingot tok kita. Asa say toktong madok mauliate. Tutuhatai. Madok mauliate garita luluy dalan. Ahama si patupok ku Tuhan. Pataridahon. Sihol ni rohaku. Holong ni rohaku tuho. Ay gari di parngulua siganu pari. Molodok kalak nauli bahasa mangurupi hita nunga disude namaol disitahonon hita diurupi pasti do taboto mabuat rohani pasti do saita lului dalan mabalas rohana pasti do pangoloi hita di ibana acura ro ibana madok rojo hotu jabu urupi joau nita torlari do hita marikati dang luluota si dalia so manguloy padjowon nai alaw nga tarutang budi hita mulo taingot si taonon ni Jesusi humokopita pasti do musena napaupatom manon ima sai hica rohata ukap rohata lau pabuahot tuhalak
Songonido di parngulo sigano pari. Malodong halak sadana buru cuma ngurupi iba pe. Lau iba tu tanah asing. Binege marganai. Imeda. Adong donong aku na murju. Margaha mahudok kana salas rohamuna. Badiangan mate. Anon hudok margana asing. Gabe so tabu ate. Badiangan. Labatan napi tersunggul tu roha. Haburjuan ni namaruli bahasa tu iba nang pedi hutana asing. Songonido hita marado potuhat taon. Tersunggul haburjuan ni Jesusi holong ni rohanai di pakatayota marado podongata molo sa taingot na binahenay. Ido riko na parningotanon. Manada diri parjolo. Mabaik kita asa toktong di baga sa seret ni roha dao sian gijang ni roha. Mangarahok kita asa toktong marlas ni roha maddo mauleate tu debata gari mga lulidalan lau maddo mauleate tu debata. Jalan apa opaton nakining asa gabi hitsahi ta toktong marbarita nauli laho pabuahon haburjuon ni tuhataon. Anggo haburjuon ni dongan nagirgir si pata tapa buah-buah terbatas doi. Alai haburjuon do holong ni rohani di bata ido naso terbatas jalanaikon ido. Si para taratau tado si pajojorota. Si pa buah-buah tatu kadongata asana sida pe taruli barita nauli asana sida pe parsidohot marsaulihon asini rohani itu hatai. Ima lapatan ni parningotanon tapatupa. Baru napaduahon nang petaboto secara teologis hamamate ni Jesusi lau paluaho kita siad dosa songona dido ni hata ni tu hata di Yesaya 50 tolui tongod doa kasahita di usung ibana jala aka pardangolata di porsan ala ni pangalosiota ibana tartulang binahen ni hajahatota ibana mabugang ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malumita hilala imana parjulu taingot alai marhite parningotan hamamate ni Jesus na songonon rikot dotong ingotota akapangat ala torok mangihuton ibana hosom rohana sida ala torok mangihuton ibana hosom rohana sida gabi iri hati nasida gabi tubuh sakap naroa di rohana sida sekongkol nasida naing mamunu Yesus dilulu nasida sitidangi gagap maradopo Yesus disogok nasida si Judas asa olo majeo Yesus manatita di iri hati manatita di hosom niroha aibu idoi dibuan hita tu hajahaton naubal gamusena gabe sumakabi naroa tu nata hosomi mamurai marlas niroha molo marjeai dakta halomohon mangolu ibana garita halomohon molo mate ibana itanang hinokot ni Jesus malua masya pangalahon na songoni nungatar silang Jesus si dibahe pangalahon na songoni unang bedohot tita maparsilak ko Jesus si marhite pangalahon na songoni napaduahon ni mapangalahon ni si Judas Iskarioti ida hamuma nunga didai jala di ida ibana akan adenggan nabinahen ni Jesus nunga di jalo ibana pangajario do jamita nadenggan saliling rabdo Jesus alai holan alani 30 rupiah 30 keping perak olo ibana pasahato Jesus tua kasih tuan imalim doho politik pangumaon manangise na humma ima ibana hirapar politik tingkat tinggi ibana diripu ibana dang diboto Jesus sude na binahen nai HP nunga sai di ida ibana Jesus nama bait tadda halongangani
Alayalani parutungan si saotiki di jeho ni bana Jesusi. Alayolo do jupang pangalahon na songoni nang dihita. Hola nalani parutungan saotik. Olo do marbeda hita. Ola ni parutungan saotik. Olo do gabeta tudali hata ni debata. Olo do ala ni parutungan saotik. Gabeta tadi ko Tuhani. Tajehe honi bana di bagasan ngoluta. Nungatar silang Jesusi binahen ni pengalahon ni si Judas Iskariot na songoni. Unang maadong pangalahon ni si Judas penghianati parjehei di ngulut tanaong hinokot ni Jesusi. Taingok mamuse pangalahon ni si Pontius Pilatusi. Ibana do si Tiop haputusan manguhum manang peluahon Yesus Kristus. Jala di boto ibana do naso jupang ibana hasalaan di Jesusi. Alayalani panosa ni natoropi. Alani holong ni rohana tu jabatan nai. Idahamuma atar diburi tanganna. Hirana ya si bana siani. Hape ibana do si Tiop hak putusan. Gabe di pasahati bana tunatoropi mandok. Sahat dihamu maon. Ibana do nekon nama mutus sokian. Buasa gabe di pasahat tunatoropi. Uhupamu ma ibana inna bana muse. Manat tita di pangalahon asongoni. Di parngulua siganu pari. Molo holongan rohata tu dirita. Molo holongan rohata tu na adong dihita. Boydo gabe soarga dihita nang hasitongan. Boydo hita gabe cuci tangan. Sian persoalan. Nah seharusnya adalah kewajiban kita untuk menyelesaikan. Tortadadikon nang doh biau disi nita. Taripu malua hita alani padohan nasongoni. HP gabi halat naso bertanggung jawab dohita. Taingok mamuse pangalahon inatoropi. Na mudah terhasut. Na mudah diprovokasi. Baru depan nasida marsorak-sorak mengelu-elukan hosana di anak ni Raja Daud. Hati haro Yesus tu Yerusalem. Alayalani hasutannya kasituan ni malumi. Pitor murado nasida madok. Persilakon. Sopola ditakasi. Bohasitong na. Daido hagaleo tadi partikian media sosialon. Hola tajahasa ada berita. Na sembarangan mungkin dikirim halak. Alay nga taetong itor hasitongan. Dang tatak kasih hacitongan dabe alai nunga berubah sikap pita tubuh maka perbedaan alamurahi tak terhasut alamurahi tak terpancing dangnya deke hita alai jujut kita marpangalau songodek mepe pitor boy mabahik kita tertakup. Taingok mamusena pangalahon yang kasisiani ate. Do pangalahon nasida mabuat Yesus sahat tu silangi. Ai tadi kon nasida do Yesus di sitaononi. Lari do nasida. Adong dosa halak perbarani idaon di mulana. Mapurus pea kau sudah ale Tuhan alayang gau dang tadi kono kuhoy na ibana. Alai hola sadaina do manukuni bana. Hala Galilea do hate, dongan ni Jesus do. Apitor manolon-nolon do ibana. Dakutad day ibana do. Alam abiyar ibana di sitaononi. Gabi di parsuada ibana do. Jesus tu hatai. Hutaringo ti iya kamang do kainang.
asata parsilakon pangalaho si songoni di parningotan di hamamate ni Jesuson unang adong be hitaon songon si Judas unang adong si kitaon songo pangalaho ni si Tuan Malim parhosomi unang adong siak kitaon songo silatus na cuci tangani unang songon na toropi hita na mura-mura dihasut untuk melakukan kejahatan. Alay dito gumahita nuay nga kamang dok kainang tu pangalahon ay baru pangalahon na jupak kita di Jesusi di baga sa trupuhon taida do di ba pangalahoy ay di do ibana ale debataku puasa tadi konom muau hirana di tadi ko debata pakilalaan na ala ni borak ni si taunon na alay dada adung padelean na kamang do kainang adung haporusa doon tu debata ay debatado di jow di borak ni si taunon nai dang opung na di jow dang naboru na di jow adong do hiasong oni punga nama kunjungan di dok tuhurian na di parapat dang ipa buah manang siat dia bunga naman na pasti dang siap beduk timuron padahu mared di mana sida di gereja ede nasida aro teh ede galubangi si patana engdo lonong doha dang mabiaraw nang pero hali susung ido panidang yon nasida say gereja lauma nasida tamasya markapal tu batu gatung topu maro alogo lubis didok diceritai dakka bigiya be kornasida na di gereja nga sude marluba mado opung naboru asiro hamdi hami nang pecerita ibana alay jojot dosongoni na masa kola rosi taonon naborati dang tuhab be dang eli lawa sama tani be alayo pung na mana naboru na nama tuhagugon no portivi mana maporus alay Jesus tuhatai mengajari kita mapurus matutuhani di sudesi taonon natadopi manang bohape borakni unang dok mabelgahu si taonommu alay ingok ma debata pargogo na suatu dosani jangan katakan masalahmu besar tetapi ingatlah Tuhan kita yang maha besar unang adong nagabe berubah setia unang adong nagabe sumurut siya tuhatai mapurus matok-tok tutuhatai mulai kom mengangguk kita angguk kom matutuhatai angguk namar hapurusat tu debatadon dang angguk ni sipelebegon ay debatado di jo di angguk nai jala molo tapamanat akamang dok kainang molo dihilala Yesus na tarsilangi di tadi ko debatai bana alay ida makana masai makolom mataniari maribak hire-hire ni bagas coro humutala katano rolalo mariga ka batu mamak muka akatanoman sudi pabuahon bahwa Tuhan tidak tinggal diam alay mangula do debata pangatoy do debata di namasa di Jesusi laos paingotok kita kamang dokenang molo pesahat kita makilala hirana dita di debata hita dia kasih tahu notai taingot pakilalatai bukan ukuran kebenaran alay hatani debatado na mengajar kita hasitongan pabuana sodung
ditinggal di bata hita. Tuhan tetap turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang yang mengasihi Dia. Unak kita madele molorosi tahunoni maporus mahita tutuhatai tapai mama ibana bertindak laho paluahok kita ibana pe sian hatan di debata dipaingot dohita cuma au cupa hagugotan asa hupaluaho asa dipuji hoau. Unang murah-murah madele unang molorosi tahun dang tarida betu gareja alai marsiho mahita nang madalani jalan penderitaani nang mangadopi silangi marsiho mahita gabi panguloi di tuhatai ido pinatuduhon ni Yesus di penderitaan nai tuhita ka na hinokop na jalasianido didok akai dut ni soldadui tutudoon anak ni debata saliling pangulaw ni Jesus dangadong dopena gari si anak kasisiani na manad datakas isedo Jesusi alay gabe idut ni soldadui do parjolo madok na tutudoon anak ni debata daksala hita mamilit Jesus Tuhan si palua hita mauliate ma di Tuhan alau nga dipilit hita parsido porsia tu ibana gabe dohot hita marsaulihon haluaon na pinatupanay jala taingok matoktong pasahatong ngulut tu ibana Jesus sadiri di pasahat do hosana tu Tuhani ale amang sahat di homa todiku taingot toktong ganu pari pasahaton ngoluta todita tu Tuhani dak taboto manang sadihari hita marujung adong do hamatean na songgot adong do hamatean na topu adong do hamatean na cantik aladang boy tapilit songod dia maparmateta nang peboy do tapangido Tuhan loas ma mololao marujung ngoluku pas martangia ngau bodo tong tapangido songoni alay toktong maganu pari tapasahat todita tutuhani asa ibana manggonggom asa manang sadihari pe ibana romano potita sonak kita dia puana dak kabiara bei dihita alanunga ditaluhon ibana hamatiani persoalan manusia yang paling terbesar sesungguhnya adalah dosa alainunga disalpuho Jesus bei disilang nai marhiti hamamate nai taau mau namanginang muba mahita taparange maparange na cupang di Yesus Kristus tuhatai martangiang mahita mauliate male Tuhan di hatam nasahat Tuhami napaingot tok kami di sitaunomi di hamamatemi humokop pami jolma pardosa sai paingot mahami marningot pakokop mudo holong ni roham asa saya tok kutadahami diri nami asa toktong marserep ni roha hami marudut ni roha dia dupamu asa tok kami marroha mauliate di ngulu namion jala sai hulului hami dalan madok mauliate tuho hubas tunasa ulaun nadinggan jala asa hiras roha nami hicalak kanami lahoma maritahon holong ni rohami tu dongan nami jolma asarap pami marsaulihon asima rohama le Tuhan sai homa na pauli-uli parange nami sai parsilak komma sian ngolu nami aka pangalaho na buruk pangalaho na jupak kami di hamamatemi sianaka si boto surat sian si Judas
sian si Pilatus, Herodes, dohot aka natoropi, sai solukum maparangin ay baru di hami, songo parbuin ni parningotan nami, di hari parningotan di hamamatemon, asa hu persilako kami, nasa pangalahon na jahat, siang gulu nami, husoluko kami, parangin ay baru, najupak kami di Jesusi, nagabi panguloy ibana, sa hatu na rodi mate, nang pemangadopi silang alaydang sumurut, manang muba panguloyon na, songoni matopa, rohanay baru di hami, roha panguloy, jala sungguli tong roha nami, pasahat tonggulo nami tuho, ay hodo na punahami. Patugu haporsyon nami Tuhan, laho mangiutoko sahat rodi ujung ningulo nami, di bagasa Yesus Kristus, calo mahami martangi yang tuho. Amin. Mari dehita jala tapasa mapiliata.
Papa saha ma peleata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggan doho na saulibasa na mauliutus. Upasaha tami masian na nileho mitu hami pelean nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasya kami peleanon. Pati bulok karajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalabu tadahami godang di sileho-leho mitu hami. Asalam giri-giri hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marabangsa di atas ni saluhut. Nunga patarhuida hami holong ni roham na godangi. Gumodang doisian holong ni rohani ama do ina di anak konna. Tung naso tartibang do godang do argani sileho-lehomu di hami. Ayanak mu nasasadai di suruho gabi zolma. Manau pardangolan isa-hisak doho pastap-pastap gabe tarpajali bana. Jala tuhamatian humokop pami, maulate marohanami, ala naung sayu utang nami, jala malua hami siya dosa, siya kamatean, doho siya gonggoman di sibolis. Ala nipu jion nami maguar muna badiay, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan tuho, ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsa dosa nami, doho dosa ni hajol maun, mauliate marohanami tuho, jala pujion nami mahorodi sang liling na. Say tatak mahuriam na hinokokmu, jala na pinapungumi, say paho madihami hasesani dosa, doho dame na pinatupami. Say payas jala parbadiay mahami, asa tarbuak ko hami tu Banua Gijang, pasaorhok kami tu akan abadia. Say bunu jala parsilak koma, jolma na buruki, doho saka-saka naroa, na di bagasar rohanami asa unang marlidak kami madapoton amana di Banua Gijangi upasahat tami madiri nami tuho jala huleho kami rohanami baheninganamu alanong dihokopo hami diho mahami jala ho dihami sayunang loa sami sirang siakko dongani mahami jala sahor mahotu hami say patogu mahapor saun nami tuho asahol lakanami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakar ruasmu, nama maritaho kolong ni roham, do dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami, do raja nami. Saya si maroham, ingo mahami di hasangapomi, jalabua mahami tuhasonangan di labung ni debatang. Aliyama namina di Banua Gijang, sa pinorbadia maguarmu, sa Roma harajahonmu, sa isau malomone roham di Banotongon songona di Banua Gijang, leo matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kabitogi hotu pangujunan, palua mahami sian panghago.
Jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Uriana hina olongan ni Tuhata, udutata mamuse, tu nama jalo perpadanan nabadiai, songod dalata, lau mangauhon, pakokop ni Tuhata dihita, alani hot mahita diinganata, asing ni na mangaso, ikom mangaso. Kamang nang penang malehita alay mangurupi may tuhita makilalahon panaonon ni Tuhatay di silangi. Unang mataluhita binahen ni butuhan na mali alay toktong mahita marhamonangan. Upay ngotamya kamang doak kainang iya nama dohoti ulaw nabadia ima akaruas ni huria naong makatidakon haporsyaon. Naso makatidakok kaporsyaon buhay mahohom di inganan na. Dungi akaruas ni huria natongon di bagasan ruhut parmahanion. Tong mahot di inganan na martangiang. Songoni mahupa botohok kami nuaik pe ta pahohom marohata bongot mahita tu ulaw nabadia tajakom maharoroni aka parhobas. Urian itu hata tapahom jala tapasonang ma diingan tabi jala mangaradi mahita laho madohoti parpadanan nabadia tapu kama masuk mared di mahita sia buku di nomor 152.
Damai ni debata na sumurung sian saluh roha, ima mangaramoti ati muna doho roha muna, marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na di Banua Gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adora kupanga kami anom parpadanan na badiay, lehom matod di parbadia tuganupami, asa ditubuhon ha porsyaon na mangulo di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon ha porsyaon na mangului, saitaiti rohanami, asal malungup kami tubuan wagijang, asa say masihol hami, pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akanaong pinarhamaul ni debata, kita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatibang majumulo manang natau hita marulaw na badiya, asa unak ko na uhum manang isi siya kitaon. Ay holan nauduk roha, jala na manolsoli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay, akka nadohot marulon na badiya, unang be diuloy sibolis, unang be didak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay, pai ngotingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate, jalan nong mula mengulu humoko pamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu. Nabarjolo di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Napaduaon, namarsa doroham alani dosami, jala di pangido roham, neng malua honwaeng siad dosam, molo sangoni roham, dokma olo. Na patuluhon di parhatutu rohamno nong ro Tuhan Yesus Kristus utanoon panguluhon pardosa ibana nong mate doho mula mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Na paupaton olo doho manggotapon siar roham lateni roha dohot hosom ni roha, akup nii, olo doho mardengga doho talak, na mangarsahi ho, jala naulo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songoni roham, dokma olo. Atong tapau dokbe marohatta, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut-jut holosi hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohok sugut. Molo balosonommu tuhami hobar tupabahenan nami i. Alay alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokopami, alani i ubahin nahum hami mangido tuho, asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami, jalalehot tod di porbadia tuhami, asa margugu hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon noho Bartolomo ni roham, saliling di tano oddo pehami. Amin. Atong
hamu akka nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas di asini rohani debata. Saya saha matu hamu nahina porsia muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhiti-hiti guarni debata ama. Dohot anak, dohot todi porbadia. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajommu, saya saut malomo ni roham di Banua tongawon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon saliling ni liling na. Amin. Mari dihita. Udul mamu. Tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginnai uju tarjehe ibana dido ma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehom ma tuakka sisianna huhu madidok. Jalo hamuma, jala pangamma, dagik kudui na nilehot tuhamatian humoko pamu. Bahe kamuma songoni bahen parningotamuna diau. Jala duksun na sidamangan, dibuat ma pangidumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, pada nai baru mon marhite-hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesani dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengkan basani debata.
475 ayat sada. Los jongjong mahita. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jalanasa rohakku di bagasan mamuji warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupaho denggan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho denggabasa dohot asini roha. Para siroha jala pardingga basa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha gudang dang dibahet tuhita nahobar tu dosatta jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajahatotta songon asini rohani ama tuakka anak konna do asini rohani Tuhan debata diakka namakka biari ibana nunga takas dipatudo debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus kumokopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata olak nyon rodi saliling nililingna amin rak mangita mangidoho di basa tangiang hatopatai alea manami na di bono gijang sai pinagpadia mangwarmu sai Roma harajong sai saut malomo niroham di banutongon Yom Tuhan saderon hanguluan sebari Se sama dosa nami somon panesanami. Hidosa ni doma naman dosa tuami. Una kami toki untuk pamucuna. Palua mahami sian pangaku. Ay horona puna haracao. Do tagogoon. Rodi asangapon saliling nililing. Amen. mula mahamudi bagasat dame jala jalo hamumas pasu-pasu nasihat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako tua debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorho madamena tutodim.